Croeso chi yma i'r Gell ar ddiwrnod newydd. Yn wir, mae'n ddiwrnod olaf mis Ebrill. Y diwrnod o'r blaen, mi o'n i'n darllen y geiriau hynny o ganiad Solomon. Edrych aeth y gaeaf heibio, ciliodd y glaw a darfu. A mae'r blodau'n ymddangos yn y misydd, daeth yn amser i'r adar ganu ac fe glywyr can y dirtir yn ein gwlad. Mae'r ffigysbren yn llawn ffigys ir, a blodau'r gwynwydd yn gwasgaru arogl peraidd. Cod yn awr fan wylid a thyrd fy mhrydferth. Ia Gair fod ychydig o eira ar dopiau'r carneddu yr wythnos hon, a bod y gwynt yn ddigon main, fedr neb wadu fod y gaeaf heibio. A na rhywbeth hyfryd ymweld y coed yn gwrddio ac arwyddion bywyd o bob math o'n cwmpas. Mae amser y cennin Pedr wedi mynd heibio, ac yn sicr mae can yr adar i'w glywed yn glir yn y boreau. Diwrnod o blaen o'n i allan yn gynnar a ryw fronfraith ar frig uchar goeden yn canu i galon allan. Mae'n debyg fod y sul hwn i ddweud y gwir wedi cael ei benodi fel diwrnod rhyngwladol Côr y Wig, International Dawn Chorus Day. O'n i ddim pwy sy'n penderfynu ar y dyddiau hyn, ond mi gredai i bod hi'n werth dathlu rhywbeth fel hynny. Daeth yr amser i'r adar ganu. So sgen i ddim ffigys ir ar y coed, ond mae'r coed y fale yn yr ardd yn dechrau blodeuo. Ac efallai fod y gwanwyn eleni'n rhywbeth dyn ni'n ei werthfawrogi'n arbennig, wrth i ni brofi mwy o ryddid nag y gawsom ers tro i grwydro, gyda mwy wedi derbyn y brechlyn a niferoedd sy'n diodde o Covid-19 yn disgyn. Mae profi arwyddion bywyd yn braf. Ddoe oedd na deulu o adar y to wedi dod at y bwrdd adar yn yr ardd, y rhieni wedi dod ar cywio'n draw ac yn ei bwydo gyda'r hadau o'n ei wedi rhoi allan. Mae'r tymhorau yn ddarlun sydd wedi cael ei gymhwyso i bob math o sefyllfaoedd. Mae yna sôn am gylch bywyd yn hermau'r tymhorau yn does, y geni a ieuenctid yn wanwyn. Yr haf yn dod yn dwyn i ffrwyth wrth i ni fyw yn bywydau. Yna daw'r hydref yn ein dechrau arafu wedi eiddfedu ar gwallt yn britho, cyn i ni ddod at yn gaeaf a'n rhoi i gysgu yn y pridd. Ond o feddwl am ganiad Solomon, mae'r geiriau yn sôn am berthynas dau gariad. Y brenin a'r un y mae o wedi ffoli arni, mae wedi disgyn mewn cariad â hi. A hynny yn ddarlun o Grist a'r eglwys. Ie, mae yna wanwyn ysbrydol yn bosib, pan ddaw na ryw reality newydd yn perthynas ni a'r arglwydd Iesu. Mae'n gallu digwydd ar raddfa eang, pan ddaw'r hyn byddwn ni'n ei alw'n ddiwygiad neu'n adfywiad. Ond mae hefyd yn digwydd yn bersonol. Gall unigolyn brofi'r fath wanwyn ysbrydol yn ei berthynas ar arglwydd Iesu. A phan ddaw hynny, fe ddaw bywyd newydd i'r amlwg, trwy i ffrwyth yr ysbryd ymddangos cariad dyfnach at Grist ag at Dduw, ond hefyd cariad dyfnach at bobl. Edifeirwch dwysach am yn hanywioldeb, a hireth am gael dangos gras a chariad Duw i eraill. Oherwydd ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb a ddwynder, hunan ddisgybleth. A phan ddaw'r adfywiad hyn, nid jyst i un ond i nifer o bobl, yna da ni'n gweld newid yn y tir. Fe welwn ni'r eglwys yn cael ei hadnewyddu, ond hefyd fe welwn ni'r gymdeithas wedi hadnewyddu a'i bendithio. Does dim ond angen edrych ar hanes mwyn gweld gwirionedd hynny. Dwi ddim yn credu bydd unrhyw un yn barod i ddadle i bod hi'n wanwyn ysbrydol amlwg yn gwlad. Arwythaf y caredigrwydd mawr sydd wedi ddangos gan gymaint yn ystod y pandemig hwn, eto mae wedi bod yn euaf ysbrydol yn tydi o safbwynt yr eglwys. Efallai y bydd profi'r gwanwyn llythrenol yn tir yn ysgogiad i ninnau hiraethu am, neu hyd yn oed i weddio am ei ysbryd Duw symud yn gwlad, ac i ninnau glywed llais yn gwaredwr yn deud wrthon ni, cod yn awr fan wylid, a thyrd fy mhrydferth.
Oedd edrych ath y gaeaf heibio, ciliodd y glaw o darfu. Mae'r blodau'n ymddangos yn y meisydd, dath yn amser i'r adar ganu ac fe glywir can y dirtir yn gwlad. Mae'r ffigysbren yn llawn ffigus ir, a blodau'r gwynwydd yn gwasgaru arogl peraidd. Cod yn awr fan wylid, a thyrd fy mhrydferth. Gadwch i ni weddio. O Dduw yn tad, dyn ni'n diolch i ti am arwyddion Gwanwyn a bywyd newydd yn tir y dyddiau yma. Diolch am gael gweld yr haul. Diolch y Dduw tad am gael profi i'w res. A diolch am dy holl ddaioni mawr teg ato ni. Ac eto, dyn ni'n gorfod cyfaddu o Dduw tad, bod yn calonau ni yn aml yn oer yn ysbrydol. Tydyn ni ddim yn dygaru di fel y gydylen ni. Dyn ni'n caru pobl fel gydylen ni. Maddau ni ysgol i di fod na. A tyr dyn agos ato ni trwy dy ysbryd glân. Gad i ni brofi Gwanwyn ysbrydol yn y profiad personol ni o Dduw tad. Ond hefyd, gad ni brofi Gwanwyn ysbrydol yn gwlad. Tyr dy gadfywiad i'n gwlad. Nid jyst mwyn i'r capel i fod yn llawn. Nid dyna sy'n cyfrio dad. Ond fod pobl yn gwybod am realiti dy gariad rhyfeddol di tuag atyn nhw. Da ni'n gofyn hyn i gyd, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Dyna ni. Gobeithio bod hyn wedi'ch ysgogi chi i geisio daioni Duw. Dowch yn ôl dydd Sul os ydych eisiau i wrando ar yn hoedfan i o Capel y Ffynnon. Ac yna wsos nesaf, os fydyw'n caniatáu, mi ddoi am mwy o fyfyrdodau.